Szanowni Państwo, z dachów Saigonu chciałem Wam uprzejmie zakomunikować, że partnerem tego programu jest firma Smile Sonic, producent sonicznych szczoteczek do zębów, niezwykle wygodnych w podróży, gdyż posiadających bardzo poręczne i podręczne etui oraz niezwykle mocną baterię, która pozwala nie ładować szczoteczki przez długi czas. Generalnym partnerem całej naszej wietnamskiej eskapady jest serwis wakacje.pl, dzięki któremu możecie przybyć zarówno tutaj, jak i w inne piękne miejsca świata tego. Dzień dobry szanownym Państwu. Melduję posłusznie, że wyjechaliśmy z Saigonu na wycieczkę półdniową mniej więcej. Jesteśmy o 2 godziny drogi od miasta. Pojechaliśmy w stronę granicy kambodżańskiej. I to, co teraz będziemy Państwu pokazywać, zanim znów do Saigonu wrócimy, to nie będzie dokładnie dokumentacja współczesnego życia na wietnamskiej prowincji oraz opisy przyrody. Oczywiście życie też będzie, przyroda też będzie, ale przede wszystkim będzie historia. Jesteśmy w regionie o nazwie Cu Chi, a to, w czym siedzę, to zestrzelony przez żołnierzy Wietkongu amerykański helikopter. Zatem będzie mowa o historii wojennej, będzie mowa o niezwykłym jej epizodzie. Najlepsze w sensie historycznym dopiero przed nami. To miejsce nazywa się Ben Dzo. Zobaczmy to, co widzieli zarówno z samolotów, jak i z perspektywy ziemi amerykańscy żołnierze w czasie wojny. No co widzieli? Widzieli dżunglę. Tymczasem w tej dżungli, a również albo i zwłaszcza pod nią było życie. Tunele. To jest właśnie główny powód naszej wycieczki poza miasto. W czasie pierwszej wojny z Francuzami Francuzi używali już na masową skalę lotnictwa. Zatem środowiskiem żołnierzy Wietminu była dżungla. Najpierw powstały takie schrony. Wykorzystywano ścieżki w dżungli. Francuzi właśnie pod Dien Bien Phu przegrali, bo francuscy przemądrzali generałowie uważali, że nie można użyć artylerii. Tymczasem żołnierze Wietminu rozebrali działa na części i przewieźli je ścieżkami w dżungli, takimi jak te, albo jeszcze mniejszymi. Przewieźli je na rowerach albo przenieśli na piechotę. Potem wymyślono, by takowe bunkry łączyć tunelami. I powstała ogromna sieć tuneli, która potem była wykorzystywana przez Wietkong w wojnie z Amerykanami i z Wietnamem Południowym. Musiałem znaleźć największe wejście do takiego schronu, bo być może nie jestem wyższy, ale trochę szerszy od przeciętnego wietnamskiego bojownika. To już nie wąziutkie wejście do bunkra, lecz do tunelu pełną gębą. Tutaj mieścił się szpital polowy, a w zasadzie szpitalik, no bo mamy stoły, które były stołami operacyjnymi. Ale co jest niezwykle ważne, mianowicie ta sieć połączeń to jest niezwykła gęstwina, więc jeśli się dało, to przynoszono tutaj rannych po prostu z dżungli, ale jeśli wrogie siły były w akcji, to przenoszono ich tymi tunelikami. W tym miejscu zagadka się rozwiązała. Mianowicie tam widzieliśmy tylko szpitalny punkt przyjęć. Wnętrze tunelu, do którego zaglądaliśmy,
tego tuneliku wychodzi tutaj. No i tu mamy właściwy szpital. Mamy figury lekarzy przeprowadzających jakiś zabieg, mamy szafkę z lekarskimi narzędziami, mamy też taki daszek. On oczywiście udawał dżunglę, było to wszystko zamaskowane. To jest tylko maleńki fragmencik tego, co tu znajdziemy. Ten akurat tunel prowadzi do sali, gdzie zbierało się dowództwo tego odcinka. Dowództwo Wietkongu, rzecz jasna. Co ciekawe, dzisiaj na potrzeby zwiedzania troszeczkę te tunele powiększono. Ich przekrój był jeszcze mniejszy. No więc teraz wyobraźcie sobie mękę ludzi, którzy musieli przez to przechodzić. No dobra, ja wiem, że Wietnamczycy nie są duzi, no ale ja też nie jestem, a to jednak jest bardzo wymagające. No ale chłopaki z Ohio przecież by się tu kompletnie zaklinowały. Spójrzcie na mnie. Jestem niemal całkowicie mokry. Jesteśmy w dżungli. Na szczęście jest pora sucha i tak jest bardzo wilgotno i niezwykle duszno. Ale wyobraźmy sobie, co tu się dzieje, kiedy pada, kiedy latają komary i dotkliwie gryzą. Malaria, gorączka krwotoczna, no i upał. To nie są łatwe sprawy, moi drodzy. Jak się jest przez parę dni w dżungli, to można jeść tylko suchy prowiant, ale jak się jest tutaj latami, trzeba gotować. No i musieli właśnie żołnierze wietnamscy gotować coś w dżungli. Przecież nie mieli ani gazu, ani prądu. Trzeba było rozpalić ogień, ale ogień to dym. A nad dżunglą latały zwiadowcze amerykańskie samoloty i kiedy pojawiłby się słup dymu, no to od razu przylatują bombowce, helikoptery, bomby, napalm. Katastrofa. No więc trzeba było wpaść na jakiś pomysł. I na taki pomysł wpadł człowiek nazwiskiem Hoang Kam. To jest właśnie przez niego zaprojektowana kuchnia. Takich kuchni były tutaj tysiące. Mamy normalne, opalane drewnem palenisko. Mamy ogień, no i mamy dym, ale nie mamy słupu dymu, bowiem ta kuchnia jest przykryta, po pierwsze, niezwykle szczelnym dachem. Dachem, który jest już straszliwie okopcony, niemal uwędzony, nie ma niemal żadnych otworów, ale jest coś jeszcze. Temu, by dym się płożył, sprzyjała nie tylko niezwykle szczelna konstrukcja dachu, ale również specjalne tunele. No i widzicie, ten dym częściowo wychodził, częściowo zostawał w tym pomieszczeniu i wychodził również z niego tędy właśnie. No i gdzie on jest? Idzie w niebo? Nie. Tutaj tylko delikatnie dymi i rozchodzi się wszystko przy samej ziemi. Przed sobą mam podstawowe w dżungli pożywienie żołnierzy Wietkongu. Ryżu było mało. No, trzeba byłoby po ryż wyjść na pola ryżowe, a one były bardzo łatwo z powietrza dostępne. Więc jadano to, co tutaj w tych warunkach dało się uprawiać. No i najprostszy w takich warunkach do uprawy jest maniok. Więc gotowano bulwy manioku i moczono je w mieszaninie soli, cukru, sezamu i orzeszków ziemnych. Sól jest bardzo ważna w tym klimacie. Widzieliście już moją koszulę. Bez soli w tropikach człowiek się odwadnia. Za dużo soli to niedobrze, ale tutaj to jest bardzo ważne. Maniok jest dość jałowy w smaku, ale moczony w czymś takim już zaczyna mieć sens. Do popicia używano najczęściej naparu z liści pandanowca. Wiecie, to jest taki zielony liść, który jest używany w kuchni Azji Południowo-Wschodniej do barwienia różnych rzeczy, naturalnego barwienia. Też zawija się w te liście różne rzeczy. Wywaru z pandanowca jeszcze nie piłem. Bardzo przyjemne, ale jeść coś takiego przez wiele lat, głównie coś takiego, przykra sprawa.
Jesteśmy niedaleko udostępnionych tuneli turystom. Jesteśmy, jak rzekłem, bardzo blisko granicy kambodżańskiej, mniej więcej 20 km od niej i mniej więcej 60 km od Saigonu. By wyobrazić sobie skalę tych tuneli, wystarczy powiedzieć, że one w czasie wojny prowadziły z przedmieść Saigonu aż do samej granicy kambodżańskiej. Zresztą Wietkong swój szlak dostaw broni na front przeprowadził również przez terytorium Kambodży. To właśnie dlatego Amerykanie zaczęli i Kambodżę bombardować. To były tunele nie tylko wojskowe. W tych tunelach chowały się całe wioski. Niektóre z nich były trzypiętrowe. Tam były szkoły, tam były sale, w których odbywały się występy, akademie. Tam się toczyło życie. Sami widzieliście, jakie to było piekło. Szczerze mówiąc, dawno nic mnie tak nie zmęczyło, jak przeciskanie się przez te podziemne labirynty. A przecież to było zaledwie kilkaset metrów. Historię nie najweselszą zostawiliśmy za sobą. Wracamy do dnia codziennego i do rzeczywistości. A wracamy też do Saigonu. Jesteśmy mniej więcej 40 km od miasta. No i zatrzymaliśmy się tutaj, bo jest bardzo ładnie i bardzo charakterystyczny pejzaż dla okolicy. Mamy już ryż niemal gotowy do zbioru. Ciężkie ryżowe kłosy. No skoro mamy ryż, to chcę wam teraz pokazać coś, co jada się z ryżem. No niemal wszystko tutaj jada się z ryżem, chyba że jada się makaron. To będzie curry, tak. Tutaj rosną również drzewa curry, a liście curry są jednym z ważnych składników mieszanki curry. To jest właśnie tutejsza mieszanka curry, wietnamska. W pobliskiej Tajlandii zrobiliby to z pastą curry, zresztą w Kambodży również, ale tutaj proszek curry rządzi. No więc od czego zaczynamy? Zaczynamy od czosnku i cebuli. Trzeba teraz posiekać dość drobno zarówno jedno, jak i drugie. Drobno posiekałem czosnek, natomiast cebulę pokroiłem w takie oto charakterystyczne piórka. Gdyby to była szalotka, a też może być, to wówczas również drobno bym ją posiekał. W naczyniu mam olej rozgrzany, zwykły olej roślinny, nie za bardzo rozgrzany. I teraz wrzucamy, czekamy aż się nagrzeje i złapie odrobinę koloru. Mieszamy pałeczkami do gotowania. O, już skwierczy lekko. Czosnek pięknie pachnie, cebula wiotczeje. Trzeba teraz dodać tutaj dwie kolejne rzeczy. Po pierwsze cukier. On musi być również potraktowany gorącem. Chodzi o to, by niemal się skarmelizował, by się trochę przypiegł. To będzie ważne dla smaku dania. I druga rzecz to proszek curry. On też musi złapać temperaturę, ale muszę wprzódy sprawdzić, czy jest to proszek curry z solą, czy bez. Ponieważ od tego będzie zależało dalsze przyprawianie. Porządny, bez soli jako wypełniacza. O, widzicie, tutaj już robi się taka brązowawa frakcja. To się cukier karmelizuje, więc teraz curry i dajmy temu się chwilę tutaj posmażyć. Idealnie. Teraz odrobina kurkumy. Oczywiście ona może być składnikiem mieszanki curry, ale nie musi. Odrobina dla jeszcze większego koloru, intensywniejszego i dla smaku. No i teraz musimy baczyć, by to się nie zjarało. Zatem na razie podleję to odrobiną wody. Pachnie niemiłosiernie ładnie, czyli miłosiernie. Podlewam to odrobiną wody i muszę zająć się obieraniem. Obieraniem tego. To jest mianowicie miejscowy słodki ziemniak. Możecie użyć takiego słodkiego ziemniaka, batata, jaki jest dostępny u nas. Możecie też użyć
i zwykłych ziemniaków. I takie są tutaj dostępne. W mojej kombinacji będzie to słodki ziemniak. Miejscowa obieraczka, jak ona działa? Chyba tak. A może tak? O, tak. Dobra jest. Bardzo precyzyjna. Miejscowe obieraczki działają tylko od siebie. W odwrotną stronę nie obiera. To jest najtwardszy składnik, który wymaga najdłuższego czasu w garnku, więc trzeba to pokroić w kostkę. Nie za dużą. Taką powiedzmy i on zaraz w środku się znajdzie. A potem muszę jeszcze posiekać dwie rzeczy. Bakłażana w kosteczkę. O, trochę się zalał tu mleczkiem kokosowym. Ono będzie używane. Oraz tofu. Tutaj w wodzie spoczywa tofu. Po kolei. Teraz mleczko kokosowe. Ta woda była tylko po to, żeby to się nie przypaliło. Też w razie potrzeby będę jej dolewał. To nie jest zupa w tajskim stylu. To jest gęste danie do jedzenia razem z ryżem. Więc nawet jeśli to odparuje za bardzo, podleję to odrobiną wody. No dobra, a teraz już mogę zająć się kolejnymi rzeczami. Czyli obiecany bakłażan. Wcale nie trzeba go ze skórki obierać, nie ma takiej potrzeby. Trzeba go przekroić i pokroić w kostkę. Podobnie tofu. Tofu pokrojone, ono jest miękkie, więc można je dodać w ostatnich 2-3 minutach gotowania. Teraz trzeba dodać kolejne rzeczy. Na razie 3 z tych składników, które tu leżą. Mianowicie trawka cytrynowa, imbir oraz chili. Ile chili? No tyle, ile chcemy. Powiedzmy, że 2 takie plastry. Ta deska jest jeszcze nieco biaława po tofu. 2? Dobra, 3. Plaster solidny imbiru. Wcześniej go pozbawię skórki. Nie mam tu łyżeczki, więc nie mogę tak elegancko obrać go łyżeczką ze skórki. Ale to wystarczy jeszcze 1. I trawka cytrynowa. Są 2 szkoły. Jedna każe ją po prostu zgnieść i dodać w całości, ale można też obrać ją z tej wierzchniej części i bardzo drobno posiekać. Wtedy jej twardość nie będzie nam w jedzeniu przeszkadzać, więc tak właśnie robię. Przemieszajmy to. Gdzie są moje pałeczki? Tu są moje pałeczki. Sprawdźmy, czy nie jest za rzadkie. Nie, jest gęste. Wodę mam na podorędziu już nawet na stole. Nie tylko dolewam do potrawy, ale też ją popijam. Gorąco jak diabli. W międzyczasie przyniesiono mi liście kary. To są właśnie liście drzewa kary, od którego masala, mówiąc po hindusku, mówiąc mieszanka kary wszędzie gdzie indziej na świecie swoją nazwę wzięła. A dodamy, czemu nie? Dodamy, ale dodamy również tutaj aromatu cytrynowego, czyli liście kafiru usmarowane mleczkiem kokosowym, a chcę Wam coś pokazać, bo można oczywiście wrzucić całe liście w całości i wtedy trzeba nimi pluć, ale można też zrobić tak, by dało się je jeść. Wystarczy tylko wyciąć ten środek liścia. O, to jest twarde, tego już nie ma, a całą resztę pokroić w takie paseczki. I tak właśnie czynię i tak właśnie dodam. Teraz już tylko doprawianie, no i tofu. Słone nie jest w ogóle, jest słodkie. Mam sos sojowy i sos rybny. Ponieważ jesteśmy w Wietnamie, to użyję sosu sojowego. Przepraszam, oczywiście. Ponieważ jestem w Wietnamie, to użyję sosu rybnego, a nie sosu sojowego. Sprawdzę potem, czy jest dobrze doprawione. Teraz kwaśność. Albo limetka, albo tutaj kumkwat. Dodamy trochę soku z kumkwata dla kwaśności. Przez łapy on ma strasznie dużo pestek. No i za chwilę w środku znajdzie się tofu. 3 minuty, rzecz gotowa. Kombinacja jarzyn zależy od Waszego uznania.
Tofu jest ważnym elementem. Bakłażan. U nas takie wąskie, długie bakłażany już zaczęły się pojawiać, ale możecie też użyć tego naszego pękatego, większego i po prostu w kostkę go pokroić. No i wszystko jest takie jak trzeba. Jak widzicie, jest to dużo gęstsze niż tajska zupa. I to się je z czym? To się je, moi drodzy, z tym właśnie. To się je z ryżem, więc na tle tego pola ryżowego mówię wam i mówię wam szczerze, że to jest bardzo dobre i szybkie w przygotowaniu wietnamskie curry. Moi drodzy, wróciwszy do miasta, swe kroki kierujemy na targ. Tak naprawdę o targach można by zrobić w Saigonie cały odcinek, albo nawet i odcinków kilka, gdyż targów jest tutaj bez liku. Najsłynniejszy, na który trafiają prawie wszyscy turyści, bo jest wymieniany we wszystkich przewodnikach, nazywa się Ben Hai. Ale to nie jest ten targ, no bo postanowiliśmy znaleźć coś mniej turystycznego. Ten targ nazywa się Tan Dinh. Jest również w dzielnicy pierwszej, czyli mówiąc najprościej w centrum Saigonu. Ale jest to targ nieturystyczny, dla miejscowych. Konstrukcja hali jeszcze z czasów kolonialnych i to jest targ, który otwarto tutaj w czasach francuskich. Rządzą nim te same prawa, co każdym innym saigońskim i wietnamskim targiem. Czyli mamy sektory. Weszliśmy akurat od strony konfekcyjno-odzieżowo-materiałowej. Mamy też wielki sektor z przyborami kuchennymi, z naczyniami, z kuchenkami. Ale co nas najbardziej pociąga? No materia kulinarna jako taka. Czyli idziemy tam, gdzie sprzedaje się dobra spożywcze. Pierwsza rzecz, która rzuca się w oczy niemal od razu, to schludność tego miejsca. Jeśli wyobrażacie sobie azjatyckie targi pod postacią straganów otoczonych przez kłęby much z tabunami szczurów pełzających po podłodze, to tu jest zupełnie inaczej. No, podłoga jest czyściutka, można by niemal boso po niej chodzić. Jesteśmy w dziale spożywczym suchym. Mamy tutaj, no właśnie, różnego rodzaju suszone rzeczy na przykład. Tutaj multum różnorakich suszonych grzybów, kawałek dalej suszone ryby oraz suszone krewetki. Ryby, krewetki. No wiecie, to jest rzecz bardzo ważna. Moździerz i pasta krewetkowa, trochę chili i to jest ważna przyprawa. Suszone kalmary. Pani tutaj obiera pieczołowicie kraby i wychodzimy poza przestrzeń zadaszoną, kawałeczek dalej i tutaj już jest nieco inaczej, gdyż wchodzimy do działu mokrego. Mamy tutaj stoiska ze świeżymi rybami, stoiska ze świeżym mięsem. No, widać, że to raczej nie jest broiler, to jest po prostu kura, która gdzieś biegała, kurze łapki. Na nich robi się fantastyczny, esencjonalny wywar. Są lodówki, no w ogóle wszystko jest bardzo w porządeczku. A, no tu już podłoże nieco się różni, ale zobaczcie. Mamy limetki, mamy imbir, mamy chili, mamy szalotki, mamy czosnek. No jednym słowem mamy tutaj niemal wszystko to, czego potrzebujemy. Na straganach mamy mnóstwo pachnących rzeczy, ale akurat w tej części targu jest jeden zapach, który wyraźnie dominuje i otacza nozdrza. No nic dziwnego, bo to jest rzecz tak mocno pachnąca, że nie wolno jej wkładać do samolotu, do bagaży. No mianowicie durian. Durian, który wydaje woń
cebulowo-serową. Pan sprzedaje całe owoce, ale też kroi je i w ich wnętrza wkłada do takich pudełek na wynos. Pamiętajcie, jeśli jesteście duriana amatorami, że nie wolno go łączyć z alkoholem, a w każdym razie nie wolno dużo duriana łączyć z dużą ilością alkoholu. To źle działa na brzuszek i na resztę organizmu. No to w ogóle nie pachnie, gdyż jest świeżutkie i jest to sprawa niezwykle interesująca. Mamy tu mianowicie podroby i coś więcej. Świńskie uszy, świńskie ryje. Jedyny raz takiego ryjka w życiu jadłem na Węgrzech. No był oczywiście paprykowany. Nie wiem, co tutaj z nim robią. Mamy ozorki, mamy jelita, mamy serca, mamy wątroby, mamy muszczki. No, bardzo przyzwoicie zaopatrzony targ. Kuchnia wynika nie tylko z klimatu, ale również z historii. I tutaj mamy wspaniałą ilustrację tej tezy. W czasie wojen wietnamskich bardzo często panował głód. A co jest tutejszym podstawowym artykułem spożywczym? Ryż. Zatem głód był wtedy, kiedy ryżu brakowało. Normalnie nie je się połamanych ryżowych ziarenek. Je się wykorzystuje do zrobienia mąki ryżowej albo też ryżowego makaronu. No ale do tego potrzebna jest przetwórnia. No i właśnie tutaj ludzie wpadli na pomysł, by wykorzystywać również do gotowania codziennego ów połamany ryż. To się nazywa broken rice, po prostu połamany ryż. Jest to gotowane na parze i dzisiaj to jest miejscowy przysmak. To jest jeden z symboli sajgońskiej kuchni. Zaraz zobaczymy to w połączeniu z idealnym combo. Zobaczymy to w zestawie. Ugotowany połamany ryż oraz wieprzowy kotlet z kostką grillowany nad rozżarzonymi węglami. To jest zestaw obowiązkowy. To się nazywa kontam i jest wielką tutejszą miłością i specjalnością. Są opcje dodatkowe. Mam tutaj jajko sadzone i mam kawałek pasztetu. To już wedle uznania, wedle wyboru. No i sos. Bardzo ważny sos, którym się to polewa. To jest sos rybny. Albo sos rybny z cukrem, dosładzany w ten sposób, albo gotowany z ananasem. Do tego mamy posiekane papryczki chili, mamy czosnek, mamy pędy lotosu. I teraz tym trzeba sobie to polać. Ten kotlet, ponieważ nie podaje się tutaj noża i widelca, nie podaje się też pałeczek, więc ten kotlet jest w taki sprytny sposób nacinany nożyczkami, żeby można było sobie z tym poradzić albo łapami, albo łyżką, jeśli ktoś woli. No i zacznijmy od tego. Wyborne, słodkawo-pikantne, a broken rice no ekstra. To jest właśnie dowód na to, jak człowiek potrafi słabość przekształcić w siłę. No zamiast wysyłać to na mąkę albo makaron, można również taki ryż na parze ugotować. Jest cudowny, kleisty, to w ogóle jest super. Do tego kolendra lekkie miejscowe piwo, które za chwilę będzie jeszcze lżejsze, bo podają je z lodem. Lód się rozpuści. Moi drodzy, zapamiętajcie, jeśli będziecie tutaj, jeśli będziecie w Saigonie, to kontam jest obowiązkowe. No chyba, rzecz jasna, że nie jecie mięsa, ale wtedy spróbujcie choćby samego broken rice.
Szanowni Państwo, mam prawdziwą przyjemność przedstawić Wam naszego tutejszego dobrego ducha, naszą przewodniczkę, to jest Lin. Lin jest nie tylko z Wietnamu, ale również z Polski. Mieszkałaś długo w Białymstoku. Mieszkałam 14 lat w Białymstoku, a później jeszcze 4 lata w Warszawie. A pochodzisz nie z Saigonu, tylko z północy Tak, Wietnamu. pochodzę z północy. I mieszkasz tutaj jak długo? Teraz mieszkam tutaj już 7 lat. To miejsce, w którym jesteśmy, to była jej propozycja, abyśmy tu koniecznie przyjechali, pokazuje poniekąd nie cały Wietnam, bo mamy tutaj elementy z północy, ze środka, z południa. Opowiedz, gdzie jesteśmy i dlaczego tu jesteśmy. Jesteśmy teraz w Muzeum Tradycyjnej Medycyny Chińskiej, ale też my bardziej mówimy, że to jest medycyna wietnamska, bo to się też dzieli. I tutaj na przykład macie dekoracje zrobione z centralnego Wietnamu. Aha. W środku jak wejdziemy, to już jest tradycyjny dom z północnego Wietnamu. Stary dość. Tak, 200 lat ma i on był przeniesiony cały stąd, z północy dotąd, ale oczywiście w częściach, tak? Bo nasze tak. wszystkie jakby te kopuły, jak można powiedzieć, one są składane. One nie używają żadnych Gwoździ? gwoździ. One są wszystko składane. Chodźmy do środka, tu jest tak gorąco, że za chwilę zemdleję. Idziemy. Słuchaj, pierwsze pytanie, co tu robią ci wszyscy ludzie, którzy tak masowo robią sobie w tym miejscu zdjęcia? Robią zdjęcie profilowe nowe na nasz nowy rok. Księżycowy Nowy Rok. Tak, na księżycowy nowy rok. Ale to jest, dobra, profilowe zdjęcie, nowoczesność, ale oni są w tradycyjnych strojach. Tak, no bo to jest jednak tak, że nie zawsze nosimy, nie na co dzień można to- nosić ten tradycyjny strój, więc jeżeli mamy okazję, to nosimy. To jest, moja droga, wnętrze starej apteki, więc mamy tutaj różnego rodzaju przyrządy. To, jak się domyślam, służyło do rozdrabniania, siekania różnych przedmiotów. Tak. Mamy tutaj tasaki, mamy tutaj też symbole tego, z czego pozyskiwano różne specyfiki. Rogi jelenia, kobra Tak. i tak dalej, i tak dalej. Potem mamy moździerz. Mamy moździerze. No i mamy w końcu miejsce, w którym sprzedawano kiedyś te mieszanki. Pewnie Tak. to było tak, potwierdź, jeśli mam rację. Przychodził kolega albo koleżanka, mówił, boli mnie brzuszek, boli mnie kolano i wtedy ten aptekarz łączył różne wszystkie specyfiki. Powiedz, czy ty jeszcze doświadczyłaś naturalnej medycyny? Raz na jakiś czas, ale na przykład najczęściej to moi rodzice teraz używają do robienia bimbru. Aha, do zdrowotnego bimbru. Zdrowotnego bimbru. To jest Pan, którym się trzymało kiedyś. Taki bimberek. ryżowy. Ryżowy musi być. I dodaje się do tego ziół. Dodaje się te zioła, ale na przykład każde zioła muszą mieć jakieś znaczenie tam. I później dajesz 50% częściej, ten bimberek 50% i po prostu To tam ja już teraz człowiek. rozumiem, dlaczego wybrałaś Białystok. To czemu rodzice wybrali? O, tak, robili ryżowy bimber, no to Tak. do stolicy polskiego bimbrownictwa. Pytanie już nie medyczne, ważne. Czy będziesz tak dobra i pokażesz nam dzisiaj wieczorem takie twoje ulubione miejsce z ulicznym jedzeniem, ze street foodem? Oczywiście, że tak. Tak? Tak. To jeszcze się widzimy. Niezła plątanina wąskich uliczek. To jest Stare Miasto? Zaplecze Starego Miasta? Zaplecze bardziej, bo to już jest dystrykt trzeci. Aha, a dystrykty, jedynka to samo centrum i potem dalej, tak? Tak, tak, tak. Ja już to widzę. To jest naprawdę twoje ulubione miejsce? To jest moje ulubione miejsce w dystrykcie trzecim. No sam bym tutaj w ogóle nie trafił. Zdaje się, w ogóle nie trafiają tu turyści. Ależ potęga. To jest wszystko jeden lokal, jedna To restauracja. jest jedna restauracja, jeden lokal i właścicielem jest pan, który tutaj stoi. Jest pan. Tak, Możemy jest się tutaj. przywitać? Tak, możemy się Powinniśmy. Okay. Hello, cảm Hello. ơn nhiều. Hello. Good evening. Looks pretty nice. Thank you very much. Drodzy Państwo,
ślimaki. ślimaki. No więc spełnia się mój sen, bo czytałem, że jak się jest w Saigonie, to jeśli chodzi o street food, to właśnie ślimaki są najważniejsze. Zgadzam się. Przeróżne, wielkie, małe, pewnie słodkowodne i słonowodne. Słonowodne, tak. Więc to jest tak, że zrobią Ci z każdym sosem, jaki chcesz prawie. Aha. Oczywiście mają ważne dyskretne sosy, ale jak tutaj widzisz, mają świeże krewetki, bagietki świeże tutaj też mamy, Aha. no i sosiki po prostu. Mają 3 rodzaje sosików. Widzę sól z pieprzem, Tak. chili, limonka, Tak. widzę sos rybny, nie wiem co to jest to. To jest taki sekretny ich sos. On też jest z solą, Aha. ale jeszcze z kondensowanym mleczkiem. Ze skondensowanym, ale kokosowym czy zwykłym? Zwykłym, kondensowanym mleczkiem. Tak, To może by usiąść i zamówić? Tak, Pod warunkiem, zamawiamy. żeby było dużo. oczywiście. 4 stoliki pełne jedzenia. No prawdziwy miejscowy Lucullus nas tutaj zainspirował. Proszę Cię, bądź w dalszym ciągu moją przewodniczką, bo ja wiem tylko szczątkowo, co tutaj mamy. Tak. Od czego zaczynamy i co robimy? Najpierw wyciskamy kumkwata do sosu. A, Oczywiście. kumkwacika do... Sosiki muszą być Dobra. i już. A teraz powolutku. Najpierw zjemy to. Dobra. Tutaj masz słoninę też. To Aha. jest, nie wiem jakie się nazywają te muszle po polsku, ale one są z czosnkiem i z słoniną. I one są wokół smażone? Wokół smażonym. Aha. Z czosnkiem i ze słoniną. Tak, i z słoniną. To ja mam chyba tutaj kawałek słoniny. Tak. Jakie chrupiące. No nie? Tak. Doskonałe. Tutaj na... Czekaj, wezmę jeszcze muszlę. Słonina, dobra, zostawię na później, żeby nie wzbudzać przerażenia u oglądających nas dietetyków. Ten sos do tego jest dobry? Tak. Wszystkie sosy są dobre do każdej muszli. Świetne. Co dalej? Spróbujemy teraz to. To już są muszle, ślimaki słodkowodne. Aha. One są smażone z satay, czyli z sosem chili, pastą Aha. chili. Czyli trzeba to moczyć też w jakimś sosie? Tak, też w tym sosie własnym oni mają. No właśnie, tak bym zrobił. Powiedz mi, bo są też bagietki, Tak, więc też pewnie jak zostanie sosu, to można... tak, to maczamy w Ciap, każdym ciap, z tych ciap. sosików. Bo te sosiki są po prostu wspaniałe. A jak wyjąć to ze środka? Tutaj wyjmujemy. Łapą? Czy tak? Tutaj już możesz nawet łapką, bo to jest bardzo łatwe, że możesz wyjąć. Aha. I to też było wrzucone do woka. To jest włóczone łokę, bo to jest takie, to jest obtaczane solą. Aha. Spróbuję tego w tym sosie. Tutaj jeszcze kolega nam daje ciao, hao, đúng không? Tutaj mamy congee. Congee, wiem. Tak, mamy wiem. congee z Klej ostrygami. ryżowy z ostrygami. Tak. Dobra, a ja jeszcze tego chcę, bo to robi na mnie ogromne wrażenie. Czy to nie jest aby ten ślimak, który jest trujący, jak się go nieumiejętnie przyrządzi, bo jest taki z taką bardzo charakterystyczną skorupką, nie wiem czy to to nie jest ten. No, to nie jest ten. Ja też powiem szczerze, że nie wiem jak się nazywają wszystko one po polsku, Aha. bo wiem jak się nazywa tylko po wietnamsku. Boskie. A to? To są przegrzebki, tak? Przegrzebki. A, przegrzebki. Tak, przegrzebki. Wezmę 2. One są też jak... W maśle. Cudowne maślane. A, jeszcze mamy odnóża kraba. Tak, mamy odnóża graba z solą znowu. Moja droga, ponieważ ty cały czas mówisz, więc nie jesz, a Dobrze. mamy jeść. Moi drodzy, taka koncepcja, jeszcze tylko popraw mnie, jeśli się pomylę, koncepcja takiego jedzenia wśród wąskich uliczek to się nazywa hem, prawda? To znaczy u nas po prostu mówimy, że jemy ciąchem, czyli w środku uliczki małej, tak? I to można zaliczyć do tej kategorii. Tak, bo to jest hem. to Tutaj jest wszystko hem. mamy hem, to jest po prostu osiedle, to jest w środku osiedla. Drodzy Państwo, osiedlowa restauracja jednym słowem. Zobaczcie, co przed nami. Boskie. Te w chili są kapitalne. Kapitalne po prostu. No i wcięliśmy to wszystko, a nawet jeszcze więcej. Zjedliśmy
parę kilo morskich i rzecznych stworzeń. Lin pojechała już do domu skuterem, a my zaraz wsiądziemy do taksówki i pojedziemy do hotelu. Nasza kilkudniowa sajgońska odyseja, a w zasadzie odysejka, no bo to tylko parę dni, dobiega końca. Muszę wam powiedzieć szczerze, że to miasto oszałamia, to miasto mnie fascynuje. Jeśli tylko dobry los pozwoli, to z pewnością będę chciał tutaj wrócić. Można tu siedzieć miesiąc i się nie nudzić. Można jeść na każdym rogu, tak jak jedzą tutaj ludzie wszędzie, o każdej niemal porze dnia i nocy. Saigon to jest to.